سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: ولا شك أن الناس مختلفون في الدين في كل مقام، فلا بد من علم خاص لكل مخصوص، وهو محل نظر الخواص في حقيقة التقوى وتحقيق الإخلاص، فإنه صراط مستقيم أدق من الشعر وأحد من السيف، لا يكفي فيه التعليم بالعموم، بل لا بد لكل جزء منه تعريف دقيق. وهذا هو علم التصوف، والسلوك به إلى الله تعالى طريق الصوفية، وظاهرها علم وعمل بمقتضاه، وباطنها صدق التوجه إلى الله تعالى بما يرضاه فيما يرضاه. Tidak ada keraguan, fakta dan kenyataan yang kita lihat, bahwa manusia itu berbeda-beda makom dan kedudukannya di dalam masalah agama. Artinya, bukan hanya di pemerintahan, tapi juga di masalah agama pun ada tingkatan-tingkatan yang memang berbeda satu sama lain. Selain daripada kepintaran yang Allah berikan berbeda-beda, juga anugerah dan rahmat Allah pun memberikannya berbeda-beda. Pintar, tapi Tuhan kada menjulungi rahmat, kada terbuka. Pintar, dibukaakan Tuhan hatinya, lalu terbukalah kepintaran itu. Hingga ada orang yang ahli dua pak ilmu, ada orang yang tiga pak ilmu, ada yang sampai 10 pak ilmu, ada yang sampai 50 pak ilmu. Semua di dalam kepintaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada yang ahli nahu, ahli saraf, ahli balaghah, ahli tauhid, ahli tasawuf, ahli fikih. Ada yang fikih aja yang tampil, ada yang tasawuf aja yang tampil. Walaupun mereka semua ilmu-ilmu tahu, tapi keahliannya satu bidang. Ada yang membidangi seluruh bidang. Itu semua adalah fakta. Itu semua adalah kenyataan. Manusia dalam masalah makom, kedudukan, derajat dalam masalah agama ini berbeda-beda. Fala budda min ilmin khassin likulli makhsusin. Maka dari karena itu, ada ilmu khusus bagi orang yang khusus. Si anu itu ahlinya nahu. Jadi kalau belajar nahu, ke sana. Si anu itu ahlinya soraf, maka kalau belajar soraf, ke sana. Si anu itu ahlinya tasawuf, maka belajar tasawuf, ke sana. Si anu itu ahlinya misalnya fikih, maka belajar fikih, ke sana. Ada ilmu khusus, ada kepandaian khusus. Bukan hanya agama, ujar ulun tadi, masalah-masalah lain pun kadang-kadang memang Tuhanlah menampai-nampaiakan. Kalaunya si An ini nah mamirik acan padas. Nah, imbah si An nang sabuting ini padas lagi. Padahal lomboknya sama 50 biji nang dipirik nih. Tapi kenapa bila tangannya nini nang mamirik, uma, semenyaan orang besisiut. Kapadasan. Artinya ada ilmin khas likulli makhsus. Ada khususiat yang Allah kasih. Ada kelebihan yang Allah berikan. Bagi siapa? Bagi orang yang terpilih dan yang tertentu. Kada mengerti jua. Itu anugerah daripada Allah. Pokoknya bila sidin nitu nala manggangan, urang semenyaan gancang makan. Ada bila nang seikung manggangan, kanapa jadi kada nyaman, padahal menunya sama. Jar urang bahari, lain tangannya. Dasar lain jua. Maulah sama. Itu fakta. Itu fakta. Itu kenyataan. Bahkan kadang-kadang tukang urut aja tah kada tentu munnya kada tetamu nang saurat. Aneh. Padahal ni ahli, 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 kada nang membunguli tu meurut. Kada nang kada bisa meurut bapadah tukang urut, kada. Dasar tukang urut ahlinya. Cuma kanapa bilanya sidin nitu meurut balum ampih, sidin nini meurut balum ampih, tatamu nang saurat, kaya membuang kalimpanan. Ini lain tangannya, iya nyata lain. Hah? Kadang-kadang lucu jua, hanyar naik ke pelataran tukang urut tu ampih dah garing. Kada paham jua, anunya tuh apanya? Hawanya kah, napakah? Ini, fala budda min ilmin khas li kulli makhsus. Ada kelebihan khususiat. Ada kelebihan tersendiri yang Allah kasih. Nah, ini, oleh karena itu, kita bilanya lahir seorang bayi, itu diazankan di telinga kanan, dikomatakan di telinga kiri. Ini meolah memory card dulu supaya aplikasi-aplikasi itu kawa bakajal. Nah, jadi paham pian tu, nang paham. Nang kana nang tuha-tuha, napa nitu memory card jar sidin? Napa nitu aplikasi? Kada mangarti sidin, kasian. Jakanya memory card tu lah kai-kaian ai, anu, apa ngarannya, wadah memirik acan tu napa ngarannya? Hah? Cubik apa? Cubik lah. Kok kalau ini kokolak lah. Ya lah. Nah, bilanya cubiknya gonol, kawa bolah acan tu banyak. Bila cubiknya halus, bolah acannya pang halus jua. Ya lah. Nah, jadi memory card tu kai-kaian ai kaya cubik. Aplikasi tu kai-kaian ai kaya menu-menu acan. Jadi bilanya memory card akal nur yang dibari Allah di dalam awak si anak tadi gonol, maka apa aja lagi dikajal masuk. Amunnya umpama halus, wadah napanya? Wadah acannya tadi, wadah cucubik tadi. Halus banar. Handak maulah acan misalnya 15 kilo, limpuar. Nah, kada kawa managuk. Ya nang hari ini mangaji, isuk kada ingat. Memory card-nya halus. Han, paham lah kai? Ya, supaya paham kai ai. Amun pian kena mangaji aplikasi, memory card, motivasi, spekulasi, nganga-nganga kai kasian. Bahasa nangapa nang itu? Aku hidup di alam semesta kada suah mandangar bahasa nang itu. Hah? Jelas kah? Ya kah, memory card tuh kaya cangkir nih nah. Bila cangkirnya gonol, nyaman diisii banyunya banyak. Munnya cangkirnya halus, napa? Kada kawa diisii banyak banyu. Nah, wadah artinya kai, apalagi sian kai. Nah, jadi azan di telinga kanan, qomat di telinga kiri, bacaakan inna anzalna sakali, sakali ja, inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr. Kada tahu tuan guru pang bacakan kuitannya, kakainya, kamu hafal aja kalo. Kada mungkin kada hafal. In anjalna, in anjalna, in anjalna, in anjalna, kadanya mau mintu pang. Hafal aja kalau in anzalna ya Allah. Nah, sudah tuntung, qul huwallah kah tiga kali pulang. Isi ini. Nah, kena bilanya ujar urang bahari mandi tu kakanak nang itu, mandii lawan banyu burdah kah, lawan ratibul haddad kah, tiupakan malam subuh mandii lawan banyu nang itu. 40 hari mamandiinya, mamandiinya nih. Mulai lahir sampai gonol 40 hari. Anak tu kena bapintar, insya Allah. Nah, jadi kenanya mbah dilajari kada nang minta tah. Ha, inya kada. Ha, inya. Eh, kenapa jadi begonol kayak gini? Oh, asa mati kopi nah. Nah, jangan penyinggungan ya. Masya Allah, samalah. Kikira jadi ngurung dua ni tahu sakolah. Ada hadamku di higa sini nah, nang minum jua. Nah, tingatakan tadi lah. Nah, jadi ya nang lalu dibawa ke majelis taklim, dibawa ke yasinan, apa arisan ya ibadatan. Ini manfaatnya, membawa anak itu ke lingkungan yang baik-baik supaya dapat kena bila belajar ilmu lakas paham, bilanya mangaji lakas bisa. Kan urang bahari tu lah hatan hamil gin hati-hati jurang kalau kasindiran. Kasindiran, urang bahari nyambat kasindiran. Hatan hamil tu mitihi mata kambing, hara galak mata anak. Kasindiran ngarannya. Padahal abahnya sipit, mamanya sipit. Kenapa anaknya galak? Di mana salahnya? Oh, sekalinya hatan batianan mancangangi mata kambing. Kambing tu katuju banar, bila kepala kambing tu katuju mitihi matanya, kada mangarti jua. Katuju mitihi mata tu lalu bapangaruh, kasindiran ngarannya. Han. Hatan hamil tu duduk di batang, duduk di batang mintu, katuju maitihi sapat. Sapat tu muntungnya mintu lah. Mintu lah. Itu tah. Nah, lahir kakanak tadi ngaran kasindiran. Jadinya lahirnya. Nah, aneh tu ikam kada mangarti aku. Nang bahasa itu tu nah, tu fakta nih tu. Kasindiran ngarannya. Ya nang jurang hatan batianan dibacakan manakib tah. Nang laki mambacakan manakib, nang bini barabah, sambil nang laki mamusut parut bini nih. Nah, ya lah, manakib seseman di tangan nih. Oh, baca. Hah, kada tuntung pang kira-kira lah. Kada tuntung. Kada tuntung kira-kira. Kira-kira aja pang lah. Mun bubuhan ikam kira-kira tuntung baca manakib. Jadi, wa huwa mahallu nadharil khawas fi haqiqatit taqwa wa tahqiqil ikhlas. Inilah tempat fokus pandangan orang-orang khusus. Mereka membahas apa hakikat takwa. Bagaimana ikhlas yang sempurna. Mereka salat seperti orang. Mereka puasa seperti orang. Mereka beribadat seperti orang, tapi hati nang belain. Ini mahal nadharil khawas. Kenapa orang itu lain pada yang lain? Padahal sembahyang juhur kada belain. Nang juhurnya bubuhan wali lawan bubuhan wala nih tatap ampat. Kalu ai wali delapan, wala ampat. Jadi tabanyak delapan pada napa? Ampat, cucuk aja harat delapan pada ampat nih. Kada sama juhur ampat. Isa pang ampat. Kada belain, puasa bulan Ramadan tu bila jurang pemerintah mamadahakan babuka, babuka ai sidin hari raya. Bila jar pemerintah balum, balum ai lagi. Kada jua nang model puasa Ramadan tu 2 bulan berturut-turut. Urang hari raya sidin puasa lagi. Lalu di situ pang labihnya jar, kada, sama pada kaya urang. Sama. Sama, makan pang. Sama aja pinanya. Dahulu kencang sidin. Tapi ada kelebihan. Di mana? Dalam hati. Masalah apa? Masalah takwa dan keikhlasan. Fa innahu siratun mustaqim. Inilah sirat mustaqim. Jalan lurus yang kadang-kadang kada didapat oleh beberapa orang. Kada didapat oleh beberapa orang. Ibadatnya didapat, tapi hatinya kada dapat. Mangaji tiap malam, tapi isukannya kena bekesah-kesah. Nah, mangaji tiap malam, sembahyang tahajud tiap malam, tapi kena isukan bekesah-kesah. Aku ni ahli ibadat, aku ni ini, aku ni itu. Nah, nininya nang kadada. Amun paibadatnya bisa pina banyak pada urang, tapi kanapa jadi pina kada kalihatan nih? Anunya, karamatnya kada kalihatan. Jaka wasi tu kada kalihatan pamornya. Nah, jaka wasi, wasi tu kada kalihatan pamornya. Kenapa jadi kada kalihatan pamornya? Ada tu kurangnya. Di mana kurangnya? Di antaranya masalah nang di dalam hati. Adaqqu minasy sya'ri wa ahaddu minas saifi. Jalan yang lurus itu memang susah didapatkan. Sebagai gambaran, lebih halus daripada rambut, lebih tajam daripada pedang. Tapi harus kita dapatkan sesusah-susah apapun. La yakfi fihi ta'limu bil umum. Tidak cukup mendapatkan ilmu yang di dalam hati itu belajar secara umum. Bal la budda li kulli juz'in minhu ta'rifun daqiqun. Bahkan wajib mau kada mau, tiap-tiap satu masalah, satu juzu, satu bab dari masalah hati, ta'rifun daqiqun, penjelasan harus sampai ke ujung-ujungnya, sempurna, urang paham, jelas dan mangarti, sampai urang kawa maamalakan. Wa hadza huwa ilmu tasawuf. Inilah masalah hati dinamakan ilmu tasawuf. Wassuluku bihi ilallahi ta'ala tariqatus sufiyah. Bermula berjalan dengan ilmu tadi untuk menuju Allah, namanya jalan ahli tasawuf. Ini nang penting. Wa zahiruha, zahir yang harus dimiliki daripada ilmu tasawuf, ilmun, satu, beilmu. Itu dulu. Jadi urang handak mengaji, belajar lu Quran. Kada nang bahapal kah? Jaka handak sembahyang, belajar dulu sembahyang. Kada nang timbul salah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Dhalin. Nah, ini nih. Kada mangaji. Maka cari ija ikam lah di langgar, di masigit tu ada tu urangnya nang kaya itu, bisa ikam urangnya. Nya kada belajar. Kada belajar. Ya kah? Jaka puasa Senin Kemis. Nah, itu pintangan ahli ibadat. Nah, nang handak beibadat johir, anu, johir dunia nih, bedagang, belajar lu ilmu dagang. Apa nang dijual? Kena munnya kada belajar, ya nang jualan anu apa, obat nang terlarang nih. Han. Nang tahanyunyung, padahkannya dunia gempa. Di antaranya lagi, makanan tu nang panas-panas, tapi jangan panas banar. Jangan katuju makan nang asam-asam tuh. Itu lalu anu, pina manggaring alam semesta nih. Anu, model ditagur tuh kada tapi meherani. Dikuciaki kada tapi mendangar. Kada mangarti jua model hidup, kada basamangat nih tuh. Kada ada paham jua. Itu di antaranya. Di antaranya lagi, syai'un aswad yugawwis syahwah. Rancaki minum kupi. Payu kupi. Dua buah kupi sagan nangapa? Allahu Akbar. Ilmun, satu dulu belajar. Berapa banyak orang yang dari SD, SMP, SMA, kuliah, dapat titel kerja, selesai kehidupan. Semakin gajinya tinggi, semakin dia merasa hidupnya berhasil. Semakin lagi pangkatnya tinggi, semakin dia merasa hidupnya berhasil. Tapi agama nol. Mana keberhasilan yang inya dapat? Salat kada betul, puasa kada bujur, baca Yasin kada kawa umpat, kada bisa. Umpat jua bayasinan mambaca tabalik. Ditakuni ulih nang kawan, kanapa jadi tabalik? Tuhuk sudah barata. Jadi babalik pulang. Indah kalah jawaban. Kasian. Padahal orangnya luar biasa sugihnya, tapi kada tahu di agama. Kada tahu. Ajan aja tapuntal-puntal. Padahal ajan tu kan hari-hari didangar, iya tu kada sawat mandangarakan ajan. Nah, juhur kadangaran di masigit, di langgar, asar kadangaran di masigit. Cuma kada suah fokus mandangarakan ajan ni, kada suah. Pang inya disuruh urang ajan, nang ngaran inya tapuntal-puntal. Imbah asyhadu an la ilaha illallah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. As-salatu khair, camuh. Maka kada wani urang manyangit, urang sugih. Nitu nang mambiayai masigit. Tapi ajan luput. Wa dhahruha ilmun. Johirnya tu ilmu. Ilmu dulu. Nah, mudah-mudahan generasi muda belajar ilmu agama. Kadada kebanggaan kita selain daripada ilmu agama. Al-ilmu nurun. Kalau orang nggak ada punya ilmu agama, hidupnya nggak punya lampu. Kalau dia nggak punya lampu, apa yang dia bisa lihat di alam semesta? Mau lihat apa mun lampu kadada di tangan? Al-ilmu nurun, ilmu bagaikan lampu yang kita bisa berjalan melihat apa yang ingin kita lihat. Ilmu bagaikan cahaya. Jadi kawa melihat ni halal, ni haram, ni sah, ni batal. Kenapa? Ada ilmu di tangan. Ada pengetahuan agama. Wa amalun bimuqtadahu, dan maamalakan dengan apa yang disuruh oleh ilmu. Apa nang disuruh oleh ilmu, itu nang digawi. Walaupun kecil-kecilan, kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, beliau menerangkan dalam kitab yang sederhana tentang amaliyah kehidupan yang sederhana. Masuk WC babacaan, keluar WC ada bacaannya, makan ada bacaannya, minum ada bacaannya, guring ada bacaannya. Itu aja. Tapi mun diamalakan itu, ini sudah punya zahir namanya. Ini punya badan, ini punya jasad namanya. Jadi orang ini punya badan, punya johir namanya. Kalau ilmu nggak ada, amal nggak ada, nggak ada badan nih orang. Badannya nggak ada. Jadi mau masuk WC ada doanya, sebelum WC masuk apa, bila masuk batis kiri, bila keluar batis kanan, amun ada batisnya. Mun kanan aja diisi, kenapa rawa ai? Guring jurang ke mana? Behereng ke lambung kanan. Amunnya kawa, mun kada kawa, nak beragap aja umpamanya, sudah ai. Sekong ka kanan, sekong ka kiri. Beragapan ngarannya. Ini kada. Pokoknya bilanya guring jurang, iyalah, bebinian behereng, jangan betilantang. Kanapa? Digawinya setan. Jadi setan ini pangacaran orangnya. Kada kawa melihat bebinian nang pina bahantang. Bebinian jangan guring betiharap. Tiharap guring nih. Sakit. Itu logika sudah, kada usah dinangangapai. Sakit. Tetindih. Nah, iya kah? Jadi beudu ada bacaannya. Sembahyang ada bacaannya. Keluar rumah ada bacaannya. Masuk rumah ada bacaannya. Masuk masigit ada bacaannya. Keluar masigit ada bacaannya. Ada sederhana dalam kitab Imam Al-Ghazali, Bidayatul Hidayah. Awal bermula dulu handak menuju Allah, wiritan, jikir. Kena disuruh sidin baca pagi ini 10, ni 10, ni 10, ni 10, ni 10. Hah? Maamalakan kita, ngarannya awak kita itu punya badan yang hakiki, yaitu ilmu dan amal. Wa batinuha, sedangkan batinnya, rohnya itu nang johir tadi, ilmu dan amal tadi, sidqut tawajjuhi ilallahi ta'ala, bujur-bujur nang dituju tu hanya Allah Ta'ala. Nah, itu hati. Jadi sembahyangnya juhur empat rakaat, tapi nang dituju ni bujur-bujur menuju Allah. Yaitu semalam sudah berulang kali diterangkan, memandang akan rahmatnya Allah, memandang akan kebaikannya Allah. Supaya kawa memandang kebaikan Allah, sorang mengaku kada kawa menggawi apa-apa. Bilanya terjadi sesuatu, kawa takbir, kawa rukuk, kawa i'tidal, ini nampak urang. Urang, itu aja urang. Jadi sambawa mayit nah. Urang, nah, urang. Allahu Akbar, takbir, nampak urang. Arti nampak urang, urang manggarakakan. Bismillahirrahmanirrahim, nampak urang. Dulu mungkin kalau kada belajar tasawuf, masalah hati, sorang aja nang rasa timbul, sorang aja nang rasa harat. Wah, koler lah. Ratakan sof, ngoroknya gin tebal. Ratakan sof. Isi yang kosong. HP bunyinya mati, mun masih bebunyi hampas. Ujar sangit, hanyar pamulaan sembahyang sangit sudah. Istawu jamaah, ratakan saf. Shalli fardal maghrib thalatha raka'at mustaqbil imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Oh, siap. Wih, kada gagampangan. Bismillahirrahmanirrahim. Uma Allah nya makmum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah. Ujar makmum ulang. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, ujar makmum. Oh. Waladdallin tuntung, Yasin ayatnya. Diallahakan urang. Yasin. Uma. Tuhan muar. Heng. Kada ingat lagi sambungannya napa. Apa yu sambungannya aja? Ya nang mauk tak. Nang imam ni neh begana. Mingatakan si makmum ni heng berataan jua. Kada kawa nyambungakan. Beganaan berataan. Seperapat jam sudah. Urang sombong. Jaka rukuk. Hukum mintu kala. Bila kita tu kada hafal ayat. Wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا. Jangan dikarasi, jangan. Balak lawi itu tapijal sudah. Kada usah, kada usah dikarasi lagi. Udah Allahu Akbar aja lagi. Kada batamu di lakung. Inya dasar heng kada kawa dikakarasi. Jakanya lakung tu lah dapatnya, inya kada dapat kayapa? Makmum heng jua. Nah, Yasin fun Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Uma. Nggih, jar Hakim pulang. Nya Yasin, makmumnya lah Hakim. Innaka laminal mursalin. Yes, jar mursalin pulang. Nya batiga. Ala siratim mustaqim. Batiga baimbai. Yes. Kenapa? Langgarnya sirat mustaqim. Jamu. Ini wa batinuha sidqut tawajjuh ilallah. Bujur gerang menuju Allah. Bujur gerang menimbulakan Allah. Bujur gerang menampilakan Allah. Ini tasawuf. Ini nang ngaran tadi tahqiqil ikhlas, memantapkan keikhlasan, mencungulakan nang wahdaniyat aja, bukan dua, bukan tiga, hanya satu. Labih kada, kurang kada. Bujur-bujur nang ditimbulakan urang nang seikung, seikung urang aja nang ditimbulakan. Apabila urang aja nang ditimbulakan dan seikung aja urangnya, la ya'lamu yaminah wa la ya'lamu shimalah. Dia merasa nggak tahu siapa yang di kanan dia. Dia merasa nggak tahu siapa yang di kiri dia. Karena apa dia seperti kada tahu nang di kanan, seperti kada tahu nang di kiri? Karena nang ada seikungan ja. Dalam pandangannya dia, dalam musyahadahnya dia, hingga dia nggak mengenal yang di kanan ini siapa, yang di kiri ini siapa. Artinya kada terpikir nang di kanan ini sembahyangku ini siapa, nang di kiri ini sembahyang di higaku ini siapa, nang dipandangnya hanya wahdaniyat. Seikung, labih kada, dua kada, tiga kada. Nah, justru karena itu untuk melatih tadi perlu banyaki baamal. Jadi mun urang belajar tasawuf kada talihat baamal, kada bujur tasawufnya. Karena tasawuf itu memantapkan hati menuju Allah, sedangkan latihannya ilmun wa amalun. Ilmu dan amal. Amal itu kada tentu pang bewirid, bejikir, sembahyang. Bisa aja amal itu di kantor, bisa. Bisa aja di pasar, bisa aja membuangi sampah, nyapu jalanan, bisa. Semua itu tergantung kita punya kedudukan. Ujar urang wahini kaya profesi. Nah, itu kaya profesi. Nah, ingatakan, catat kai. Karena bingung nang kai. Jadi sesuai kedudukan. Ini kedudukannya di tukang sapu pasar. Dan di situ wiritannya. Ada nang di toko, di toko wiritannya menjuali urang, menyamani urang, melayani urang dengan segala macam tanpa tipuan, tanpa dusta dan lain sebagainya. Itu wiritannya. Nah, itu wiritannya. Nang ditujunya jadi kaya itu kenapa? Handak melihat Allah dalam hidup dan kehidupan. Barang siapa beribadat menuju Allah, sepertinya inya melihat rahmatnya Allah, sepertinya inya melihat anugerah Allah. Semakin banyak inya beribadat, semakin banyak inya melihat Allah, maka nanti sebanyak itu waktunya inya melihat di dalam surga lawan Allah. Barang siapa beribadat kada melihat lawan Allah, arti kada memandang rahmatnya Allah, kada memandang anugerah Allah, tapi ibadatnya tetap digawi, wiridnya tetap dibaca, tetapi inya kada melihat lawan Allahnya, maka orang ini seandainya masuk ke dalam surga jua, dia kada kawa melihat sama Allah Ta'ala. Di saat semua ahli surga melihat Allah, dia terdinding. Di saat semua ahli surga menikmati zatnya Allah, dia nggak bisa menikmati zatnya Allah. Yang melihat zat Allah adalah merasakan nikmat paling nyaman di antara seluruh nikmat yang ada di dalam surga. Apa amalan supaya melihat zat Allah di dalam surga? Yaitu dalam baamal memandang akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tasawuf. Jadi tasawuf tu sederhana, kada nang pina model mangalilu, malalain. Minum dulu lah. Nah, barakat kupi nah. Dahan kabul hajat. Karena kupi ini apa niat? Kupi ini apa niat? Bujuran. Mau hajat apa aja kabul. Nang nyata bila haus minum. Kabul, hilang haus. Sidqut tawajjuhi ilallah, bujur-bujur mahadap menuju Allah. Jadi kadang-kadang ya kita bahari lah kada belajar ilmu nang kaya ini yang lalu pat sembahyang mau dimenanampilakan lawan diri, itu pang kabungulan kita, mau dimencucungulakan lawan diri. Jaka menyumbang ta, jaka ranai, jaka kada nang tahunya. Tapi nang ngaran urang handak batampai leh ta. Lalu bepadah aja ta. Tu masih gitu nah, saparo tu aku tu. Nah, jaka bararanai, tapi nang ngaran muntung ni lah dasar bore. Katuju bakikisah tu nah. Tanya kada belajar tasawuf pang lah. Jaka belajar tasawuf hinip ai. Malah lagi, siapa nang membangun langgar, tu pang urang nang menyumbang inya. Kada mau jua inya betatampil diri, becucungul diri. Kenapa? Memang kadada hak untuk tampil. Memang kadada hak untuk becungul. Kadada nang patut dicungulakan, sudah mantap hatinya, sidqut tawajjuh ilallah. Hatinya handak menampilakan urang. Kaya apa aja urang nang ditampilakannya, kaya apa aja harat hebatnya urang nang ditampilakannya, itu sudah hatinya. Tuhan nang membari. Jadi mun urang pina mangajal-ngajal, tetap inya kada mau mencungul. Siapa jurang nyumbang masigit tuh? Urangnya. Memang ada urang. Kebetulannya ada bapupuan. Banyak inya pang menyumbang, cuma urangnya. Ya. Siapa ja berisihi pina kampung berasih banar gotong royong tuh inya pang nang perajinnya, cuma urangnya. Kan kaya itu aja. Maka pian umpat jua, ya, oh, umpatan inya. Kan urang bisa belajar lah, oh, umpatan inya. Oh, umpatan aja. Mun umpat kada jua pang, oh, umpatan. Tabarung urang membawai. Nah, jaka mangaji itu sudah lain dah wahini. Bahari ya Allah, mangaji tu jana. Oh, tes mic dulu. Mic ni kada babunyi kada mangajinya. Padahal acaranya balimaan aja batasmiah. Balimaan aja batasmiah. Ditesnya mic dulu. Kanapa? Handak maurak suara. Urang balima. Innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim. Mati mic, mati juanya. Kakanaknya maka manangis jingkang. Ciak, kuciak urang nang batasmiah nih. Kada pedulinya, pokoknya mic hidupi lu ja. Bahari. Wayahini udah mati kah mic? Napa? Hah? Hah? Hidup kah mic? Kan? Bahari khutbah panjang. Handak menampaiakan nih bahwa seorang bisa mengkhutbah. Bahari, bahari banar, masa 50 abad bahari. Nang ngaran inya latui-latui di atas mimbar, nah, lawan tungkat sebuting. Wah, setengah jam, setengah jam labih. Wahini unjar inya nuruti sudah amalun bimuqtadah, baamal cucuk lawan ilmu. Nintu aja. Ujar ilmu, bila mahutbah handapi, sambahyang dipanjangi. Lalu inya manurut ai lawan ilmu nitu tadi tuh, maaasi ai. Jadinya maulah malam Jumahat tu karangan khutbah, nah, handap aja paling dua tiga bigi ilmu nang disampaiakan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum, sudah ai. Qomat inya. Imbah tu dibulik dibukanya amplop kada bakurang jua. Kalu pang imbahnya nang bakhutbah bahandap tadi. Bukanya bahandap jua amplop kada. Jadi bubuhan hatib ai, baik handap-handap ja khutbah. Magun-magun amplop kakaya itu jua. Daripada bapapanjang khutbah ya kakaya itu jua han. Kaya apa lagi ulun ni sudah nah manggayai supaya pian nang tukang hatib ni jangan tasinggung. Guru tu kada suah pang khutbah jar. Nah. Suah aku beberapa kali tapi kuindah. Parasaku di atas mimbar lawan di bawah mimbar tanyaman. Tanyaman di mana yo? Tanyaman di bawah. Banyak aja nang tuha-tuha lagi nang jadi hatib. Ya Allah, suruh sidin nang jadi hatib. Ini jua kanapa jadi perlu hatib banyak, masigit bangun tarus, lalu kahabisan ai hatib. Banjarmasin bisi hatib 100, masigit 200. Ayo, mana hatibnya? Hatibnya mana nang 100? Mungkinlah pengumuman jam 11.30, pengumuman, pengumuman, Jumahat perai, mungkinlah. Mun pangajian perai ku kurang labih. Ada pengumumannya ini, mun hatibnya kadada, pengumuman, pengumuman, Jumahat parai. Bulikan urang. Kababanyakan jua baulah masigit, bangun masigit sini, bangun masigit sini. Akhirnya ya tukang tambal ban jadi hatib. Pamauan jua pulang si tukang tambal ban ini. Kababanyakan masigit. Ulamanya kada dicetak, tukang khutbahnya kada dicetak, masigitnya dicetak. Lalu camuh ai. Iya nang lalu hadirin hadirat sekalian, hendaklah apabila kita itu macam-macam nang disambatinya tukang tambal ban. Khutbah kisah ban lah. Urang tukang tambal ban disuruh mahutbah. Bayangakan nih kan. Tukang urut. Nang bisa qori aja tuh ilmunya kada tahu. Mangaji bisa belagu, rancak tampil di acara. Karena kehabisan khutbah, kiau urang jadi hatib. Padahal mangaji ja bisa. Kada karasaan jar, ikam nang kada marasa. Bujur. Iyalah. Nah, tukang tambal ban, ya lah. Ya lah. Tukang ini, tukang itu, nang disuruh nih jadi hatib, akhirnya ya nang camuh. Jadi mudah-mudahan aja pang ada nih cetakan-cetakan ulama yang ya dah nih. Ya nang katuhukannya tuh surat khutbah tabawa surat tanah ya tuh. Kalalajuan handak turun ka masigit mahutbah hari Jumahat. Nang ngaran malam sudah dikarang nih khutbah. Malewat batakun lawan paman Google. Nah, takun dicetak ai, di-print aja lagi. Nah, dah tabawa surat tanah. Buka sertifikat. Ngaran sorang. Handak dibacakan tia supan, kada dibacakan tia apa napa nang dibaca. Ya nang akhirnya jujur tak jujur, ini atas nama ini, ukuran seini, nomor sertifikat nomor ini, maka beginilah cara memiliki tanah nang bujur menurut agama. Oh. Apabila memiliki tanah harus besertifikat. Karena bila kada besertifikat, kena dihual dan bermasalah. Maka nang balum baulah sertifikat, ulahlah sertifikat. Barakallahu li wa lakum. Kada tabawa khutbah, kada tabawa. Siang hatib. Naik ke mimbar ya tak. Assalamualaikum kada tabaca. Amma ba'du jauh lalu. Manangis iya. Kada kawa, assalamualaikum kada tabaca, amma ba'du jauh lalu, manangis iya. Bingung sampai kadada nang kawanya mamahami, manangis saja. Kanapa gerang? Karena di muka sidin ada urang bajanggut. Waktu sidin mencengangi naik mimbar nitu, kaingatan kambing sidin nang hilang, maka sayang banar sidin lawan kambing nang itu. Kan tukang jual kambing disuruh mahutbah. Kada kawa tababaca khutbah, manangis haja kaingatan kambing nang hilang tu pang, pina mahutbah. Ya, mudah-mudahan tah. Nah, jadi mudah-mudahan kita coba nama-nama baca salawat, sidqut tawajjuhnya dilatih. Nitunya nang ilmin mahsusinnya. Nitunya nang balain, amun nang bacaan lainnya sama haja lakonnya teh. Kadanya nang balain pang. Cuma bidanya di situ, mahadap kada lawan Tuhan. Ha? Amunnya nang bahari nang itu, bahari ngarannya, ngaran gin bahari. Dah nih Tuhan maampuni ya Allah. Nang bunga-bungas nih, wih, ceramin, ih, surui, ih, wah, kacamata hitam, wah, dasar buta. Nang ditampayakan tu muha sorang nang bungas. Sorang nang ditampilakan, sorang nang dicungulakan, jadi kada katamu lawan Tuhan. Jadi kada tadapat lawan Tuhan. Bahari. Sudah, mudahan Tuhan maampuni. Wayahini sudah, astagfirullah, ampuni ulun ya Allah. Kanapa ulun mencungulakan ulun, kada mencungulakan pian? Ulun tasalah lawan pian. Ulun minta ampun, minta ridha lawan pian. Nah, insyaallah Jumahat kena kita sambung pulang. Wa batinuha sidqut tawajjuh ilallah. Wallahu a'lam bissawab.